My people, my people, yawa don gas o. Tori wowo, area no clear, area no clear at all. My people, wahala don fall for Lagos, matter don strong. Yul Edochie, my people, dey say e don do the worst. According to how they put am o, na so wey dey surface on the medias. This matter e don strong. Yul Edochie, my people, una know very well say na today be the date wey Queen May and her business friends dem go round up the Enugu Trade Fair. And then again, they said Yul Edochie e know all these things and more. My people, my people, na insider dem say e don hint Yul Edochie. That was why he was able to do what he did. My people, this matter strong o. Wahala don follow. Dem say wetin happen for trade fair na im do make Yul Edochie take wetin wey im do for Ajah. Hey! Yul Edochie, upon the fact say im dey come outside, my people, e dey go dey beg Queen May. E dey go dey talk say na Queen May be the only wife wey im know. E dey go dey talk say make Queen May forgive am. Im dey go dey talk say make Queen May people talk to am. Then again, una don hear wetin wey im don do for Zee side. My people, this one shock. This one shock. According to the information, as they put am, they drop am say, Yul Edochie, una know very well say he have not been able to succeed with Queen May. It is the good side of all this. He has not been able to succeed. Upon all wetin wey im dey try, dey do, im dey drag himself, dey put himself, no way. Queen May, for the fact say na person wey she don live with for a long, long period of time. They said Queen May sef, she even know how Yul Edochie works, functions and everything. So it's one of the reasons wey Queen May, they said, she has been able to dodge Yul Edochie, avoid herself from seeing or from being close to where Yul is. My people, my people, they don come outside come talk say Yul Edochie, Odogwu, Isi Mmili Ji Ofo, e don call Agadinawa baby. My people, they said when he call Agadinawa baby, the thing wey he tell am na say make Agadinawa baby send am the number of that man. Na so dem say Yul Edochie tell Agadinawa baby. My people, my people, people sef don dey ask sef say when Yul Edochie dey do all these things, wetin wey Judy Austin dey tell am? When Yul Edochie dey go after Queen May, wetin wey Judy Austin dey tell am? My people, because na the thing wey everybody don dey talk in the media side, say what is Judy Austin telling Yul? After wey Yul Edochie dey go up and down, after wey Yul Edochie dey follow Queen May bumper to bumper, Judy Austin, wetin wey im dey tell am? If for her eye, e na normal thing, we no know yet. But the matter, as they put am, they said when Yul Edochie call Agadinawa baby, tell am say make him forward am the number of that man. They say Judy Austin, one time she forwarded the number of the man. We no know na which man be that until now. We no know na which man be that until now. My people, my people, person wey wicked dey wicked. Make we talk am, make we talk am true true. Your pikin wey you born, you no go fit do am this thing. Na only for Yul Edochie side wey we dey see say papa e don comot im heart the place wey im pikin dem dey. Na for Yul Edochie side wey we come dey know say papa e don do I don't care, I don't care. He doesn't want to know again. He doesn't care anything wey im pikin dem do. That one, it doesn't goes with Yul Edochie to the extent of Yul doing wetin wey im do with Zee, my people. This matter, e dey do me somehow. The thing, e get very, very strong wahala. My people, my people, they said as Judy Austin forwarded the number to Yul Edochie, Isi Mmili Ji Ofo, as im say na im name, they said Yul, he activated his Lagos plan for Queen May side. This one na shocking matter. Bad, bad omen. Bad, bad one, my people. Papa wey dey plan for im pikin no be better thing o, and no be better planning. No be better planning. E get planning wey you go see, you go say, "Oh, na better." No, my people, they said Yul Edochie call a man na Lagos side there, na so dem talk. He tell the person say make the person go collect am. He come give the person address. Make the person go collect am. He gave the person address. I was asking when they tell me this matter, say, "You sure?" Wetin mean say make person go collect am? When they tell me the thing, I was in shock. When they told me the thing, the main koko, I was in shock. My people, I know say Yul Edochie don stay where im dey stay together with Queen May. You people should not forget that May Edochie knows Yul Edochie and Yul Edochie knows May Edochie. And at the same time, Yul knows the regular things that they used to do in days like this. Yul knows it. He is the papa. No be say he bin dey live there like houseboy. He was living there as the head of the family. So they said Yul knows everything wey May Edochie pikin dem dey do. He knows it because the plans and everything, they never even change well well. Things are still the same. On Saturdays, you go to this place and you come back and you go this. And Yul Edochie, he knew and he knows everything. How even Queen May drivers dey carry the pikin dem go one place and the other. He knows. Na im dem say Yul Edochie call the man and told him where dem go meet Zin, where exactly he know say na that time wey this on, as in weekends, Zin, Queen May used to want make him pikin go practice some sports and all those things. Dem said na that place wey Yul Edochie send the man say, once you get there, you do the needful. My people, my people, my people, when they tell me this matter, I come dey ask say, wetin be the excess, the reason, the benefit? I wan know, please. As they tell me, is what I ask. Wetin be the benefit wey Yul Edochie go get, go achieve doing this to him pikin? Una no know wetin wey dem tell me. According to how they explain give me, they said Yul Edochie, this thing wey he do Zini, he no dey do am because of Zini. He dey do am say he want make Queen May cry, because as Queen May no wan talk to her, because as Queen May kwa, even for court, Queen May dey talk say everything na Yul Edochie, unto say na Yul Edochie na him go find Judy Austin, na Yul Edochie na him scatter the home. But no be Yul Edochie scatter the home, it is him now. Queen May no talk lie, no talk lie at all. Na the thing wey Yul Edochie do, na him Queen May talk. Na him Queen May give him lawyers. They say the thing dey pain Yul Edochie, that Queen May, she for even keep some secrets inside. Dem say Yul dey talk am say Queen May for no talk everything wey dey happen for their house, for their home, for their family. Say there are some things wey she ma, she for even keep, not tell the lawyers. Unto what, my people? Unto what, please? This one wey don happen like this, haba! Na him dem say, as the man wey Yul Edochie bin don talk to, Yul bin don tell am everything, say, "If I should call you peradventure," na so dem talk o, "will you be available?" The man tell am say, "Anytime, anywhere, na my job, and the thing wey I dey do." Dem say again, una listen, Yul come ask the man say, "For your job wey you dey do, do you used to leave traces? Person go know say na you do the thing?" Dem say the man tell am say, "Nowhere, nobody go know anything. When I do the job, I do the job clean. Nobody will even know where the thing from come." Na him dem say, Yul say, "Yes, you are the kind of person I have been looking for. You will work this for me. I want you to do it, but if I should call you, I don't know if I will call you yet." Dem say the thing wey Yul Edochie come tell am this thing, because he was expecting to talk to Queen May and see her for this Enugu. But for the fact say there was nowhere, na him dem say he come activate his plan in Lagos for Zin side. My people, my people, una dey see this matter like this. They said, na the place wey Yul Edochie tell the man o, say make him go collect Zin. Him tell am everything, how the pikin be, how him go collect am, how the car be. Because Yul, like I said, he knows everything. He knows everything. Be say he knows everything of Queen May. At least those ones, he knows them. Dem say the man go exactly where Yul Edochie told him, explained to him, say he will meet Zini, the driver, and dem say Yul tell the man say, "You fit see one woman, one lady with the boy, na the boy im auntie. No mind, nothing go happen." My people, my people, Yul Edochie, na to kidnap Zini o. Na to kidnap Zini. Na him dem say Yul Edochie and the man, they been talk. As information come, they say when the man reach the side, una hear me, my people, please. When the man reach the side where Yul Edochie tell am say Zini go dey there, because on Saturdays he used to go for sports and they always go there. So at times with his school, other times with only his friends. My people, they said the machinery man dey there, dey wait, make him see Zini. The car wey Yul Edochie tell am. Say him go see the car, make him go close to the car. Na so dem say Yul tell am. Once you go close to the car, once you see the pikin, you just do your work. You come, bring the pikin, nothing more. That is only thing I want you to do. Bring the pikin for me. Before dem go dey call police, you don waka. Una dey see this matter like this, my people. Una dey see am. Una dey see where Yul Edochie dey carry plan A, plan B, just for make Queen May feel am, make Queen May feel bad for her mind. Exactly the thing wey dem been do until when Kambi come kpai. Now, my people, they said, as the man go there, e be like say na one place wey be one field for the private side wey kids dey go do sports. Na so dem talk. I no too ask too much. Dem say he was waiting. He could not find the car first of all. He call Yul Edochie again. Yul tell am say make him just cool down. Maybe the driver just went to, you know, stroll, go give one round. Say the pikin go surely, surely say Zee dey inside. Make the man just stay. Dem say the man wait and wait and wait. Parents dem come dey come to pick their kids. Na so dem talk. Parents, they were going in with cars, coming out. The man was like looking outside if Zee go comot, if Zee go comot, if the woman wey Yul tell am say na Zee aunty go comot. My people, dem say the man dey there o, until then again, CCTV cameras dem come notice the man dey go up and down from inside, because the security man is very, very much vigilant. Now dem say the security man come outside, ask am say, "Oga, you have been here for more than 3 hours. Who are you looking for? Everybody wey dey inside here don go. So who are you looking for? Who are you? What is your name?" Dem say the man, when he come dey feel interrogated, and then he felt as if he was not secured, him pick him bike, he wan comot. The security man come hold am. The security man come hold am. The other security man for the other gate come one time. They were forcing it, dragging it. The security man hold the man's key. Him key for your car, my people. Yawa dey, be say yawa dey. He say, "You no go go until you tell me what you dey look for here. I have been watching you in our monitoring cameras. What are you doing here? Wetin wey you dey find here? You no get no pikin. We don't know you. We've never seen your face before." Then again, the security man for the other gate, like I said, dem say him come. As him come, dem come hijack the man, come call phone. Dem say the owner of that side, big side, one time him send him connection, say make dem carry police patrol car go collect person wey dem say he wan, because they were thinking that the man wan come steal. Na so dem been dey think o. Na so dem been dey think o. Dem say until when dem carry the man go station, na him come dey talk say he no go steal o. Say na one of him clients, he never work for the man before. He say make him go collect him pikin. Dem ask say, "Collect your pikin?" He say, "Yes." The man say, "Make I collect the pikin." Say, "Make I do this, make I do that." And at the end of the day, the man show Yul Edochie picture. Yul Edochie, he answered Andrew. He answered Andrew. He no give the man as Yul Edochie. He say him name be Andrew. My people, una dey hear? When dem say dem ask, he say him from Bayelsa. My people, una dey hear? Him from Andrew from Bayelsa. Na so he been dey talk. It was the picture that made them know that it's Yul Edochie. Dem shout, dem scream. Now dem don tell Queen May, dem don say dem dey go find Yul Edochie. Dem supposed to carry am go Kirikiri, my people. Dem supposed to carry am go Kirikiri. Dem don call Queen May. Queen May is on her way. She is on her way home. She no dey do anything. She say she dey go her house fast, fast, make she go see him pikin. And thank God, dem say Zin no go the practice. Zin, before I forget, dem say Zin did not go. As him mama travel, the mother, she now tighten the security. He said no, Zin no go go. Because as if she was thinking that something like that can happen or anything, and she no want hear any kind of nothing like that. She doesn't want to hear any story. So Zin did not go. Rather, Zin went to a friend's house, and so dem talk. My people, matter dey here strong. Matter dey here strong, my people. Me, I go draw my curtain, I go rest my case. Yul Edochie, he is in search. Dem dey find am. Na Jesse Queen be this. Thank you so much, my people. Drop your comments and your prayer to Queen May. I do really appreciate. Thank you.